Белоруссияттан төрүттээх Светлана Сайфуллина 1981 сылтан Тааттаҕа олорор, онтон 82 сылтан кини бу эйгэҕэ баар, ол эбэтэр быйыл 37 сылын кини кочегарынан үлэлиир. Бу кэм устата Светлана Яковлевна үлэтигэр биирдэ хойутаабыта, көтүппүтэ диэн суох, чаһы курдук киһи диэн кинини этэн эрдэхтэрэ. Бииргэ үлэлиир Гаврил Лукачевскайдыын сүүрбэ түөрт чаастаах сменаҕа эдэр натуралистар станцияларын уонна 35 олорор дьиэни сылааһынан хааччыйаллар. Томороон тымныыга уон тоннаҕа тиийэ чоҕу быраҕар буоллахтарына, билигин сууккаҕа биэс тоннаны оттоллор. Ну, уже привычка вошла. Так как будто как моешь посуду дома. Вот надо, обязан помыть, чтобы чисто было. Так и работает. В Тамполском районе еще женщина есть. Ну, я не знаю точно. А раньше этот, я знаю, что двое. Даже в Черкехе или в Киеве было женщина работала. Сейчас я не знаю. Ну, так вот, одна на всю страну. Хачыгаарынан алтыс сылын үлэлиир Гаврил Лукачевскай Светлана Яковлевна кыаҕын күүһүн сөҕөр биирдэ ытамньыйан көрбүтэ олоххо суламмыта суох диир. Оннооҕор эдэрдэр ыарырҕатабыт, саастаах киһи бачча тухары бу ыарахан үлэни кыайан сылдьара дьэ чахчы, киһи эрэ сөҕөр диэн төбөтүн быһа илгистэр. Бу аан дойдуга маннык дьоннор аҕыйахтар буллаа дии. Чүөчэлэртэн дьэ билбэтим тарбахха баттанар буллаа дии. Аа дьэ бу мээнэ үлэ бу ыарахан үлэ була. Олора. Тиэн дьэ эппиэтинэһэ постоянно наар барытын бирбекилии дьаҕан утуйбаккыт. Геройбут 1981 сыллаахха тастыҥ балтын сайыһан Тааттаҕа кэлбит. Балта Валентина Нарвайшене Ыраах Саха сиригэр Ытык Күөлгэ Равиль Сайфуллин диэн уол бэрдэ кинини кэтэһэрин туһунан суругунан көмөн кэбиспитин түмүгэр Светлана ылбыт да хорсуннук харахтаан көрө илик дойдутугар туруммут уонна дьолун булбут. Равиль Муруловичка кэргэн тахсан, уол оҕолонон билигин мантан харыс да халбарыйар санаалара суох. Я уже не хочу туда ехать. Здесь хорошо, здесь природа хорошая, здесь ягоды, это, рыбалка. Ну, нравится мне здесь. И климат хороший. Светлана Яковлевна урукку сылларга холоотоххо билигин үлэбит чэпчээн турар диэн санаатын үллэстэр. Билигин оһохтору оттуу уонна шлагы таһаарыы илиинэн оҥоһуллар. Арай үлэ күнэ дьахтар күнүгэр түбэстин, хайдаҕый солбуйаллар дуо диэн ыйытыыбар кини маннык хоруйдаата. Я на работе как, как смена. Смена, а, ну какая разница? 8 марта. Это же ваш женский день. Ну, не знаю. Я всем женщинам желаю счастья, здоровья, благополучия в семьях, чтобы вы были красивые всегда, улыбались, чтобы мужья вас уважали. Ну, а что еще больше? Всех с праздником! Оттон быйыл Светлана Яковлевна дьахтар күнүн дьиэ кэргэнин кытта көрсүөҕэ. Смената кулун тутар тохсус күнүгэр түбэһэр. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха сирэ күнтэн күн.